Bienvenidos y bienvenidas a este espacio dedicado a la belleza y la emoción del libro de poemas de Federico García Lorca. En este proyecto, me propongo compartir con ustedes la fuerza y la delicadeza de cada uno de estos versos, buscando transmitir la musicalidad y el profundo sentir que encierran. Cada vídeo de esta serie estará dedicado a un grupo de poemas de esta obra seminal, permitiéndonos sumergirnos en el universo poético del joven Lorca. Espero que disfruten de este viaje a través de las palabras del poeta granadino. Libro de poemas. Federico García Lorca. Poética. De viva voz a Gerardo Diego. Pero, ¿qué voy a decir yo de la poesía? ¿Qué voy a decir de esas nubes, de ese cielo? Mirar, mirar, mirarlas, mirarle y nada más. Comprenderás que un poeta no puede decir nada de la poesía. Eso déjaselo a los críticos y profesores. Pero ni tú ni yo ni ningún poeta sabemos lo que es la poesía. Aquí está, mira. Yo tengo el fuego en mis manos. Yo lo entiendo y trabajo con él perfectamente, pero no puedo hablar de él sin literatura. Yo comprendo todas las poéticas. Podría hablar de ellas si no cambiara de opinión cada 5 minutos. No sé. Puede que algún día me guste la poesía mala muchísimo. Como me gusta, nos gusta, hoy la música mala con locura. Quemaré el Partenón por la noche para empezar a levantarlo por la mañana y no terminarlo nunca. En mis conferencias he hablado a veces de la poesía, pero de lo único que no puedo hablar es de mi poesía. Y no porque sea un inconsciente de lo que hago. Al contrario, si es verdad que soy poeta por la gracia de Dios o del demonio. También lo es que lo soy por la gracia de la técnica y del esfuerzo. Y de darme cuenta en absoluto de lo que es un poema. Palabras de justificación. Ofrezco en este libro, todo ardor juvenil, tortura y ambición sin medida. La imagen exacta de mis días de adolescencia y juventud, esos días que enlazan el instante de hoy con mi infancia reciente. En estas páginas desordenadas va el reflejo fiel de mi corazón y de mis ansias teñido del matiz que le prestara. Al poseerlo, la vida palpitante en torno, recién nacida para mi mirada. Se hermana el nacimiento de cada una de estas poesías que tienes en tus manos, lector, al propio nacer de un brote nuevo del árbol músico de mi vida en flor. Ruindad fuera el menospreciar esta obra que tan enlazada está a mi propia vida. Sobre su incorrección, sobre su limitación, segura, tendrá este libro la virtud. Entre otras muchas que yo advierto, de recordarme en todo instante mi infancia apasionada correteando desnuda por las praderas de una vega. Sobre un fondo de serranía. 1921. Veleta. Julio de 1920. Fuente Vaqueros, Granada. Viento del sur. Moreno, ardiente. Llegas sobre mi carne. Tiayéndome semilla. De brillantes miradas, empapado de azahares. Pones roja la luna. Y sollozantes los álamos cautivos, pero vienes. Demasiado tarde. Ya he enrollado la noche de mi cuento en el estante. Sin ningún viento. Hazme caso. Gira, corazón. Gira, corazón. Aire del norte. Oso blanco del viento. Llegas sobre mi carne. Tembloroso de auroras boreales. Con tu capa de espectros capitanes. Y riéndote a gritos del Dante. Oh pulidor de estrellas. Pero vienes demasiado tarde. Mi almario está musgoso. Y he perdido la llave. Sin ningún viento. Hazme caso. Gira, corazón. Gira, corazón. Brisas, gnomos y vientos de ninguna parte. Mosquitos de la rosa. De pétalos pirámides. Alisios destetados. Entre los rudos árboles. Flautas en la tormenta. Dejadme. Tiene recias cadenas mi recuerdo. Y está cautiva el ave que dibuja con trinos la tarde.
Las cosas que se van no vuelven nunca, todo el mundo lo sabe. Y entre el claro gentío de los vientos es inútil quejarse. ¿Verdad, Chopo, maestro de la brisa? Es inútil quejarse. Sin ningún viento. Hazme caso. Gira, corazón. Gira, corazón. Los encuentros de un caracol aventurero. Diciembre de 1918. Granada. A Ramón P. Roda. Hay dulzura infantil en la mañana quieta. Los árboles extienden sus brazos a la tierra. Un vaho tembloroso cubre las sementeras. Y las arañas tienden sus caminos de seda. Rayas al cristal limpio del aire. En la alameda un manantial recita su canto entre las hierbas. Y el caracol, pacífico burgués de la vereda. Ignorado y humilde. El paisaje contempla. La divina quietud de la naturaleza le dio valor y fe. Y olvidando las penas de su hogar, deseó ver el fin de la senda. Echó a andar a internóse en un bosque de yedras y de ortigas. En medio había 2 ranas viejas que tomaban el sol. Aburridas y enfermas. Esos cantos modernos. Murmuraba una de ellas. Son inútiles. Todos, amiga, le contesta la otra rana. Que estaba herida y casi ciega. Cuando joven creía que si al fin Dios oyera nuestro canto, tendría compasión. Y mi ciencia, pues ya he vivido mucho, hace que no lo crea, yo ya no canto más. Las 2 ranas se quejan pidiendo una limosna. A una ranita nueva que pasa presumida apartando las hierbas. Ante el bosque sombrío el caracol se aterra. Quiere gritar. No puede. Las ranas se le acercan. ¿Es una mariposa? Dice la casi ciega. Tiene 2 cuernecitos. La otra rana contesta. Es el caracol. ¿Vienes, caracol, de otras tierras? Vengo de mi casa y quiero volverme muy pronto a ella. Es un bicho muy cobarde. Exclama la rana ciega. ¿No cantas nunca? No canto. Dice el caracol. ¿Ni rezas? Tampoco, nunca aprendí. ¿Ni crees en la vida eterna? ¿Qué es eso? Pues vivir siempre en el agua más serena. Junto a una tierra florida que a un rico manjar sustenta. Cuando niño a mí me dijo, un día, mi pobre abuela, que al morirme yo me iría sobre las hojas más tiernas de los árboles más altos. Una hereje era tu abuela. La verdad te la decimos nosotras. Creerás en ella, dicen las ranas furiosas. ¿Por qué quise ver la senda? Gime el caracol. Si creo por siempre en la vida eterna que predicáis. Las ranas, muy pensativas, se alejan. Y el caracol, asustado, se va perdiendo en la selva. Las 2 ranas mendigas como esfinges se quedan. Una de ellas pregunta. ¿Crees tú en la vida eterna? Yo no, dice muy triste la rana herida y ciega. ¿Por qué hemos dicho, entonces, al caracol que crea? ¿Por qué? No sé por qué. Dice la rana ciega. Me lleno de emoción al sentir la firmeza con que llaman mis hijos a Dios desde la acequia. El pobre caracol vuelve atrás. Ya en la senda un silencio ondulado mana de la alameda. Con un grupo de hormigas encarnadas se encuentra. Van muy alborotadas. Arrastrando tras ellas a otra hormiga que tiene tronchadas las antenas. El caracol exclama. Hormiguitas, paciencia. ¿Por qué así maltratáis a vuestra compañera? Contadme lo que ha hecho. Yo juzgaré en conciencia. Cuéntalo tú, hormiguita. La hormiga medio muerta. Dice muy tristemente. Yo he visto las estrellas. ¿Qué son estrellas? Dicen las hormigas inquietas. Y el caracol pregunta pensativo. ¿Estrellas? Sí, repite la hormiga. He visto las estrellas. Subí al árbol más alto que tiene la alameda y vi miles de ojos. Dentro de mis tinieblas. El caracol pregunta. ¿Pero qué son estrellas? Son luces que llevamos sobre nuestra cabeza.
Nosotras no las vemos. Las hormigas comentan. Y el caracol, mi vista solo alcanza a las hierbas. Las hormigas exclaman moviendo sus antenas. Te mataremos, eres perezosa y perversa. El trabajo es tu ley. Yo he visto a las estrellas, dice la hormiga herida. Y el caracol sentencia, dejadla que se vaya. Seguid vuestras faenas. Es fácil que muy pronto ya rendida se muera. Por el aire dulzón ha cruzado una abeja. La hormiga agonizando huele la tarde inmensa y dice: es la que viene a llevarme a una estrella. Las demás hormiguitas huyen al verla muerta. El caracol suspira y aturdido se aleja lleno de confusión por lo eterno. La senda no tiene fin, exclama. ¿Acaso a las estrellas se llegue por aquí? Pero mi gran torpeza me impedirá llegar. No hay que pensar en ellas. Todo estaba brumoso de sol débil y niebla. Campanarios lejanos llaman gente a la iglesia. Y el caracol, pacífico burgués de la vereda. Aturdido e inquieto el paisaje contempla. Canción otoñal. Noviembre de 1918. Granada. Hoy siento en el corazón un vago temblor de estrellas. Pero mi senda se pierde en el alma de la niebla. La luz me troncha las alas y el dolor de mi tristeza va mojando los recuerdos en la fuente de la idea. Todas las rosas son blancas, tan blancas como mi pena. Y no son las rosas blancas que ha nevado sobre ellas. Antes tuvieron el iris. También sobre el alma nieva. La nieve del alma tiene copos de besos y escenas que se hundieron en la sombra o en la luz del que las piensa. La nieve cae de las rosas pero la del alma queda. Y la garra de los años hace un sudario con ellas. ¿Se deshelará la nieve cuando la muerte nos lleva? ¿O después habrá otra nieve y otras rosas más perfectas? ¿Será la paz con nosotros como Cristo nos enseña? ¿O nunca será posible la solución del problema? ¿Y si el amor nos engaña? ¿Quién la vida nos alienta si el crepúsculo nos hunde? ¿En la verdadera ciencia del bien que quizá no exista y del mal que late cerca? Si la esperanza se apaga y la Babel se comienza, ¿qué antorcha iluminará los caminos en la tierra? Si el azul es un ensueño, ¿qué será de la inocencia? ¿Qué será del corazón si el amor no tiene flechas? Y si la muerte es la muerte, ¿qué será de los poetas? ¿Y de las cosas dormidas que ya nadie las recuerda? Oh sol de las esperanzas. Agua clara. Luna nueva. Corazones de los niños. Almas rudas de las piedras. Hoy siento en el corazón un vago temblor de estrellas y todas las rosas son tan blancas como mi pena. Canción primaveral. 28 de marzo de 1919. Granada. Salen los niños alegres de la escuela, poniendo en el aire tibio del abril canciones tiernas. Qué alegría tiene el hondo silencio de la calleja. Un silencio hecho pedazos por risas de plata nueva. Voy camino de la tarde entre flores de la huerta, dejando sobre el camino el agua de mi tristeza. En el monte solitario, un cementerio de aldea parece un campo sembrado con granos de calaveras. Y han florecido cipreses como gigantes cabezas que con órbitas vacías y verdosas cabelleras, pensativos y dolientes el horizonte contemplan. Abril divino, que vienes cargado de sol y esencias. Llena con nidos de oro las floridas calaveras. Canción menor. Diciembre de 1918. Granada. Tienen gotas de rocío las alas del ruiseñor. Gotas claras de la luna cuajadas por su ilusión. Tiene el mármol de la fuente el beso del surtidor. Sueño de estrellas humildes. Las niñas de los jardines me dicen todas adiós cuando paso. Las campanas también me dicen adiós. Y los árboles se besan en el crepúsculo. Yo voy llorando por la calle. Grotesco y sin solución. Con tristeza de Cirano y de Quijote. Redentor de imposibles infinitos con el ritmo del reloj. Y veo secarse los lirios al contacto de mi voz manchada de luz sangrienta. Y en mi lírica canción llevo galas de payaso empolvado.
El amor bello y lindo se ha escondido bajo una araña. El sol como otra araña me oculta con sus patas de oro. No conseguiré mi ventura. Pues soy como el mismo amor, cuyas flechas son de llanto. Y el carcaj el corazón. Daré todo a los demás y lloraré mi pasión como niño abandonado en cuento que se borró. Gracias por acompañarme en la escucha de estos poemas del libro de poemas de Federico García Lorca. Espero que hayan resonado en ustedes las imágenes y las emociones que el poeta nos legó. Si les ha gustado, les invito a explorar los otros vídeos de esta serie para seguir descubriendo la riqueza de esta obra. Déjame tus comentarios sobre lo que te han evocado Lorca, suscríbete y dale a la campanita para no perderte las próximas entregas del libro de poemas. Hasta la próxima inmersión en la poesía de Lorca. Nos vemos bajo las estrellas. Bienvenidos y bienvenidas a este espacio dedicado a la belleza y la emoción del libro de poemas de Federico García Lorca. En este proyecto, me propongo compartir con ustedes la fuerza y la delicadeza de cada uno de estos versos, buscando transmitir la musicalidad y el profundo sentir que encierran. Cada vídeo de esta serie estará dedicado a un grupo de poemas de esta obra seminal, permitiéndonos sumergirnos en el universo poético del joven Lorca. Espero que disfruten de este viaje a través de las palabras del poeta granadino. Libro de poemas parte 2. Federico García Lorca. Elegía a Doña Juana la Loca. Diciembre de 1918. Granada. A Melchor Fernández Almagro. Princesa enamorada sin ser correspondida. Clavel rojo en un valle profundo y desolado. La tumba que te guarda rezuma tu tristeza a través de los ojos que ha abierto sobre el mármol. Eras una paloma con alma gigantesca cuyo nido fue sangre del suelo castellano, derramaste tu fuego sobre un cáliz de nieve y al querer alentarlo tus alas se troncharon. Soñabas que tu amor fuera como el infante que te sigue sumiso recogiendo tu manto. Y en vez de flores, versos y collares de perlas, te dio la muerte rosas marchitas en un ramo. Tenías en el pecho la formidable aurora de Isabel de Segura. Melibea. Tu canto como alondra que mira quebrarse el horizonte se torna de repente monótono y amargo. Y tu grito estremece los cimientos de Burgos y oprime la salmodia del coro cartujano, y choca con los ecos de las lentas campanas perdiéndose en la sombra tembloroso y rasgado. Tenías la pasión que da el cielo de España, la pasión del puñal, de la ojera y el llanto. Oh princesa divina de crepúsculo rojo con la rueca de hierro y de acero lo hilado. Nunca tuviste el nido, ni el madrigal doliente ni el laúd juglaresco que solloza lejano. Tu juglar fue un mancebo con escamas de plata y un eco de trompeta su acento enamorado. Y sin embargo, estabas para el amor formada, hecha para el suspiro, el mimo y el desmayo, para llorar tristeza sobre el pecho querido deshojando una rosa de olor entre los labios. Para mirar la luna bordada sobre el río y sentir la nostalgia que en sí lleva el rebaño y mirar los eternos jardines de la sombra. Oh princesa morena que duermes bajo el mármol. ¿Tienes los ojos negros abiertos a la luz o se enredan serpientes a tus senos exhaustos? ¿Dónde fueron tus besos lanzados a los vientos? ¿Dónde fue la tristeza de tu amor desgraciado? En el cofre de plomo, dentro de tu esqueleto, tendrás el corazón partido en 1000 pedazos. Y Granada te guarda como santa reliquia, oh princesa morena que duermes bajo el mármol. Eloísa y Julieta fueron dos margaritas pero tú fuiste un rojo clavel ensangrentado que vino de la tierra dorada de Castilla, a dormir entre nieve y cipresales castos. Granada era tu lecho de muerte, Doña Juana, los cipreses tus cirios, la sierra tu retablo. Un retablo de nieve que mitigue tus ansias, con el agua que pasa junto a ti. La del Dauro. Granada era tu lecho de muerte, Doña Juana, la de las torres viejas y del jardín callado, la de la hiedra muerta sobre los muros rojos, la de la niebla azul y el arrayán romántico. Princesa enamorada y mal correspondida.
Clavel rojo en un valle profundo y desolado. La tumba que te guarda rezuma tu tristeza a través de los ojos que ha abierto sobre el mármol. Cigarra. 3 de agosto de 1918. Fuente Vaqueros, Granada. A María Luisa. Cigarra. Dichosa tú, que sobre el lecho de tierra mueres borracha de luz. Tú sabes de las campiñas el secreto de la vida, y el cuento del hada vieja que nacer hierba sentía en ti quedóse guardado. Cigarra. Dichosa tú, pues mueres bajo la sangre de un corazón todo azul. La luz es Dios que desciende y el sol brecha por donde se filtra. Cigarra. Dichosa tú, pues sientes en la agonía todo el peso del azul. Todo lo vivo que pasa por las puertas de la muerte va con la cabeza baja y un aire blanco durmiente. Con habla de pensamiento. Sin sonidos. Tristemente, cubierto con el silencio que es el manto de la muerte más tú, cigarra encantada. Derramando son te mueres y quedas transfigurada en sonido y luz celeste. Cigarra. Dichosa tú, pues te envuelve con su manto el propio Espíritu Santo, que es la luz. Cigarra. Estrella sonora sobre los campos dormidos, vieja amiga de las ranas y de los oscuros grillos. Tiene sepulcros de oro en los rayos tremolinos del sol que dulce te hiere en la fuerza del estío, y el sol se lleva tu alma para hacer la luz. Sea mi corazón cigarra sobre los campos divinos. Que muera cantando lento por el cielo azul herido y cuando esté ya expirando una mujer que adivino lo derrame con sus manos por el polvo. Y mi sangre sobre el campo sea rosado y dulce limo donde claven sus azadas los cansados campesinos. Cigarra. Dichosa tú, pues te hieren las espadas invisibles del azul. Balada triste. Pequeño poema. Abril de 1918. Granada. Mi corazón es una mariposa, niños buenos del prado. Que presa por la araña gris del tiempo tiene el polen fatal del desengaño. De niño yo canté como vosotros, niños buenos del prado, solté mi gavilán con las temible, 4 uñas de gato. Pasé por el jardín de Cartagena la verbena invocando y perdí la sortija de mi dicha al pasar el arroyo imaginario. Fui también caballero una tarde fresquita de mayo. Ella era entonces para mí el enigma, estrella azul sobre mi pecho intacto. Cabalgué lentamente hacia los cielos, era un domingo de pipirigallo, y vi que en vez de rosas y claveles él atronchaba lirios con sus manos. Yo siempre fui intranquilo, niños buenos del prado, el ella del romance me sumía en ensoñares claros. ¿Quién será la que coge los claveles y las rosas de mayo? ¿Y por qué la verán solo los niños a lomos de Pegaso? ¿Será esa misma la que en los rondones con tristeza llamamos estrella, suplicándole que salga a danzar por el campo? En abril de mi infancia yo cantaba, niños buenos del prado, la ella impenetrable del romance donde sale Pegaso. Yo decía en las noches la tristeza de mi amor ignorado, y la luna lunera que sonrisa ponía entre sus labios. ¿Quién será la que corta los claveles y las rosas de mayo? Y de aquella chiquita, tan bonita, que su madre ha casado, ¿en qué oculto rincón de cementerio dormirá su fracaso? Yo solo con mi amor desconocido, sin corazón, sin llantos, hacia el techo imposible de los cielos con un gran sol por báculo. Qué tristeza tan seria me da sombra. Niños buenos del prado, como recuerda dulce el corazón. Los días ya lejanos. ¿Quién será la que corta los claveles y las rosas de mayo? Mañana. 7 de agosto de 1918. Fuente Vaqueros, Granada. A Fernando Marchesi. Y la canción del agua es una cosa eterna. Es la savia entrañable que madura los campos. Es sangre de poetas que dejaron sus almas perderse en los senderos de la naturaleza. Qué armonías derrama al brotar de la peña. Se abandona a los hombres con sus dulces cadencias. La mañana está clara.
Los hogares humean, y son los humos brazos que levanta la niebla. Escuchad los romances del agua en las choperas. Son pájaros sin alas perdidos entre hierbas. Los árboles que cantan se tronchan y se secan. Y se tornan llanuras las montañas serenas. Mas la canción del agua es una cosa eterna. Ella es luz hecha canto de ilusiones románticas. Ella es firme y suave, llena de cielo y mansa. Ella es niebla y es rosa de la eterna mañana. Miel de luna que fluye de estrellas enterradas. ¿Qué es el santo bautismo, sino Dios hecho agua que nos unge las frentes con su sangre de gracia? Por algo Jesucristo en ella confirmóse, por algo las estrellas en sus ondas descansan. Por algo Madre Venus en su seno engendróse, que amor de amor tomamos cuando bebemos agua. Es el amor que corre todo manso y divino, es la vida del mundo, la historia de su alma. Ella lleva secretos de las bocas humanas, pues todos la besamos y la sed nos apaga. Es un arca de besos de bocas ya cerradas, es eterna cautiva, del corazón hermana. Cristo debió decirnos, confésaos con el agua de todos los dolores, de todas las infamias. ¿A quién mejor, hermanos, entregar nuestras ansias que a ella que sube al cielo en envolturas blancas? No hay estado perfecto como al tomar el agua, nos volvemos más niños y más buenos, y pasan nuestras penas vestidas con rosadas guirnaldas. Y los ojos se pierden en regiones doradas. Oh fortuna divina por ninguno ignorada. Agua dulce en que tanto sus espíritus lavan, no hay nada comparable con tus orillas santas si una tristeza honda nos ha dado sus alas. La sombra de mi alma. Diciembre de 1919. Madrid. La sombra de mi alma huye por un ocaso de alfabetos, niebla de libros y palabras. La sombra de mi alma. He llegado a la línea donde cesa la nostalgia y la gota de llanto se transforma al alabastro de espíritu. La sombra de mi alma. El copo del dolor se acaba, pero queda la razón y la sustancia de mi viejo mediodía de labios, de mi viejo mediodía de miradas. Un turbio laberinto de estrellas ahumadas enreda mi ilusión casi marchita. La sombra de mi alma. Y una alucinación me ordeña las miradas. Veo la palabra amor desmoronada. Ruiseñor mío. Ruiseñor. ¿Aún cantas? Lluvia. Enero de 1919. Granada. La lluvia tiene un vago secreto de ternura, algo de soñolencia resignada y amable. Una música humilde se despierta con ella que hace vibrar el alma dormida del paisaje. Es un besar azul que recibe la tierra, el mito primitivo que vuelve a realizarse. El contacto ya frío de cielo y tierra viejos con una mansedumbre de atardecer constante. Es la aurora del fruto. La que nos trae las flores y nos unge de Espíritu Santo de los mares. La que derrama vida sobre las sementeras y en el alma tristeza de lo que no se sabe. La nostalgia terrible de una vida perdida, el fatal sentimiento de haber nacido tarde, o la ilusión inquieta de un mañana imposible con la inquietud cercana del dolor de la carne. El amor se despierta en el gris de su ritmo, nuestro cielo interior tiene un triunfo de sangre, pero nuestro optimismo se convierte en tristeza, al contemplar las gotas muertas en los cristales. Y son las gotas ojos de infinito que miran al infinito blanco que les sirvió de madre. Cada gota de lluvia tiembla en el cristal turbio y le dejan divinas heridas de diamante. Son poetas del agua que han visto y que meditan lo que la muchedumbre de los ríos no sabe. Oh lluvia silenciosa, sin tormentas ni vientos, lluvia mansa y serena de esquila y luz suave, lluvia buena y pacífica que eres la verdadera, la que amorosa y triste sobre las cosas caes. Oh lluvia franciscana que llevas a tus gotas almas de fuentes claras y humildes manantiales. Cuando sobre los campos desciendes lentamente las rosas de mi pecho con tus sonidos abres. El canto primitivo que dices al silencio. Y la historia sonora que cuentas al ramaje los comenta llorando mi corazón desierto en un negro y profundo pentagrama sin clave.
Mi alma tiene tristeza de la lluvia serena, tristeza resignada de cosa irrealizable. Tengo en el horizonte un lucero encendido y el corazón me impide que corra a contemplarle. Oh lluvia silenciosa que los árboles aman y eres sobre el piano dulzura emocionante. Das al alma las mismas nieblas y resonancias que pones en el alma dormida del paisaje. Gracias por acompañarme en la escucha de la segunda parte de estos poemas del libro de poemas de Federico García Lorca. Espero que hayan resonado en ustedes las imágenes y las emociones que el poeta nos legó. Si les ha gustado, les invito a explorar los otros vídeos de esta serie para seguir descubriendo la riqueza de esta obra. Hasta la próxima inmersión en la poesía de Lorca. Nos vemos bajo las estrellas. Bienvenidos y bienvenidas a este espacio dedicado a la belleza y la emoción del libro de poemas de Federico García Lorca. En esta tercera parte de este proyecto, me propongo compartir con ustedes la fuerza y la delicadeza de cada uno de estos versos, buscando transmitir la musicalidad y el profundo sentir que encierran. Cada vídeo de esta serie estará dedicado a un grupo de poemas de esta obra seminal, permitiéndonos sumergirnos en el universo poético del joven Lorca. Espero que disfruten de este viaje a través de las palabras del poeta granadino. Libro de poemas parte 3. Federico García Lorca. Si mis manos pudieran deshojar. 10 de noviembre de 1919. Granada. Yo pronuncio tu nombre en las noches oscuras, cuando vienen los astros a beber en la luna y duermen los ramajes de las frondas ocultas. Y yo me siento hueco de pasión y de música. Loco reloj que canta muertas horas antiguas. Yo pronuncio tu nombre, en esta noche oscura, y tu nombre me suena más lejano que nunca. Más lejano que todas las estrellas y más doliente que la mansa lluvia. ¿Te querré como entonces alguna vez? ¿Qué culpa tiene mi corazón? Si la niebla se esfuma, ¿qué otra pasión me espera? ¿Será tranquila y pura? Si mis dedos pudieran deshojar a la luna. El canto de la miel. Noviembre de 1918. Granada. La miel es la palabra de Cristo, el oro derretido de su amor. El más allá del néctar, la momia de la luz del paraíso. La colmena es una estrella casta, pozo de ámbar que alimenta el ritmo de las abejas. Seno de los campos tembloroso de aromas y zumbidos. La miel es la epopeya del amor, la materialidad de lo infinito. Alma y sangre doliente de las flores condensada a través de otro espíritu. Así la miel del hombre es la poesía que emana de su pecho dolorido, de un panal con la cera del recuerdo formado por la abeja de lo íntimo. La miel es la bucólica lejana del pastor, la dulzaina y el olivo, hermana de la leche y las bellotas, reinas supremas del dorado siglo. La miel es como el sol de la mañana, tiene toda la gracia del estío y la frescura vieja del otoño. Es la hoja marchita y es el trigo. Oh divino licor de la humildad, sereno como un verso primitivo. La armonía hecha carne tú eres el resumen genial de lo lírico. En ti duerme la melancolía, el secreto del beso y del grito. Dulcísima. Dulce. Este es tu adjetivo. Dulce como los vientres de las hembras. Dulce como los ojos de los niños. Dulce como la sombra de la noche. Dulce como una voz. O como un lirio. Para el que lleva la pena y la lira, eres sol que ilumina el camino. Equivales a todas las bellezas, al color, a la luz, a los sonidos. Oh divino licor de la esperanza, donde la perfección del equilibrio llegan alma y materia en unidad como en la hostia cuerpo y luz de Cristo. Y el alma superior es de las flores. Oh licor que esas almas has unido. El que to gusta no sabe que traga un resumen dorado del lirismo. Elegía. Diciembre de 1918. Granada.
Como un incensario lleno de deseos, pasas en la tarde luminosa y clara con la carne oscura de nardo marchito y el sexo potente sobre tu mirada. Llevas en la boca tu melancolía de pureza muerta. Y en la dionisíaca copa de tu vientre la araña que teje el velo infecundo que cubre la entraña nunca florecida con las vivas rosas fruto de los besos. En tus manos blancas llevas la madeja de tus ilusiones, muertas para siempre. Y sobre tu alma la pasión hambrienta de besos de fuego y tu amor de madre que sueña lejanas visiones de cunas en ambientes quietos, hilando en los labios lo azul de la nana. Como Ceres dieras tus espigas de oro si el amor dormido tu cuerpo tocara, y como la Virgen María pudieras brotar de tus senos otra vía láctea. Te marchitarás como la magnolia. Nadie besará tus muslos de brasa. Ni a tu cabellera llegarán los dedos que la pulsen como las cuerdas de un arpa. Oh mujer potente de ébano y de nardo, cuyo aliento tiene blancor de biznagas. Venus del mantón de Manila que sabe del vino de Málaga y de la guitarra. Oh cisne moreno, cuyo lago tiene lotos de saetas, olas de naranjas y espumas de rojos claveles que aroman los nidos marchitos que hay bajo sus alas. Nadie te fecunda. Mártir andaluza, tus besos debieron ser bajo una parra plenos del silencio que tiene la noche y del ritmo turbio del agua estancada. Pero tus ojeras se van agrandando y tu pelo negro va siendo de plata, tus senos resbalan escanciando aromas y empieza a curvarse tu espléndida espalda. Oh mujer esbelta, maternal y ardiente. Virgen dolorosa que tiene clavadas todas las estrellas del cielo profundo en su corazón ya sin esperanza. Eres el espejo de una Andalucía que sufre pasiones gigantes y calla. Pasiones mecidas por los abanicos y por las mantillas sobre las gargantas que tienen temblores de sangre, de nieve y arañazos rojos hechos por miradas. Te vas por la niebla del otoño, virgen como Inés, Cecilia, y la dulce Clara, siendo una bacante que hubiera danzado de pámpanos verdes y vid coronada. La tristeza inmensa que flota en tus ojos nos dice tu vida rota y fracasada, la monotonía de tu ambiente pobre viendo pasar gente desde tu ventana. Oyendo la lluvia sobre la amargura que tiene la vieja calle provinciana, mientras que a to lejos suenan los clamores turbios y confusos de unas campanadas. Más en vano escuchaste los acentos del aire. Nunca llegó a tu oído la dulce serenata. Detrás de tus cristales aún miras anhelante. Qué tristeza tan honda tendrás dentro del alma al sentir en el pecho ya cansado y exhausto la pasión de una niña recién enamorada. Tu cuerpo irá a la tumba intacto de emociones. Sobre la oscura tierra brotará una alborada. De tus ojos saldrán dos claveles sangrientos y de tus senos rosas como la nieve blancas. Pero tu gran tristeza se irá con las estrellas, como otra estrella digna de herirlas y eclipsarlas. Santiago. Balada ingenua. 25 de julio de 1918. Fuente Vaqueros, Granada. Parte 1. Esta noche ha pasado Santiago su camino de luz en el cielo. Lo comentan los niños jugando con el agua de un cauce sereno. ¿Dónde va el peregrino celeste por el claro, infinito sendero? Va a la aurora que brilla en el fondo en caballo blanco como el hielo. Niños chicos, cantad en el prado horadando con risas el viento. Dice un hombre que ha visto a Santiago en tropel con 200 guerreros. Iban todos cubiertos de luces, con guirnaldas de verdes luceros, y el caballo que monta Santiago era un astro de brillos intensos. Dice el hombre que cuenta la historia que en la noche dormida se oyeron tremolar plateado de alas que en sus ondas llevóse el silencio. ¿Qué sería que el río paróse? Eran ángeles los caballeros. Niños chicos, cantad en el prado horadando con risas el viento. Es la noche de luna menguante. Escuchad. ¿Qué se siente en el cielo? Que los grillos refuerzan sus cuerdas y dan voces los perros vegueros. Madre abuela, ¿cuál es el camino, madre abuela, que yo no to veo? Mira bien y verás una cinta de polvillo harinoso y espeso, un borrón que parece de plata o de nácar. ¿Lo ves? Ya lo veo. Madre abuela, ¿dónde está Santiago? Por allí marcha, con su cortejo, la cabeza llena de plumajes. Y de perlas muy finas el cuerpo, con la luna rendida a sus plantas, con el sol escondido en el pecho.
Esta noche en La Vega se escuchan los relatos brumosos del cuento. Niños chicos, cantad en el prado, horadando con risas el viento. Santiago parte 2. Una vieja que vive muy pobre en la parte más alta del pueblo, que posee una rueca inservible, una virgen y 2 gatos negros. Mientras hace la ruda calceta con sus secos y temblones dedos, rodeada de buenas comadres, y de sucios chiquillos traviesos, en la paz de la noche tranquila. Con las sierras perdidas en negro, va contando con ritmos tardíos la visión que ella tuvo en sus tiempos. Ella vio en una noche lejana como esta, sin ruidos ni vientos, al apóstol Santiago en persona, peregrino en la tierra del cielo. Y comadre, ¿cómo iba vestido?, le preguntan 2 voces a un tiempo. Con bordón de esmeraldas y perlas y una túnica de terciopelo. Cuando hubo pasado la puerta, mis palomas sus alas tendieron, y mi perro, que estaba dormido, fue tras él, sus pisadas lamiendo. Era dulce el apóstol divino, más aún que la luna de enero. A su paso dejó por la senda un olor de azucena y de incienso. Y comadre, ¿no le dijo nada?, le preguntan 2 voces a un tiempo. Al pasar me miró sonriente y una estrella dejóme aquí dentro. ¿Dónde tienes guardada esa estrella?, le pregunta un chiquillo travieso. ¿Se ha apagado?, dijéronle otros, como cosa de un encantamiento. No, hijos míos, la estrella relumbra, que en el alma clavada la llevo. ¿Cómo son las estrellas aquí? Hijo mío, igual que en el cielo. Siga, siga la vieja comadre. ¿Dónde iba el glorioso viajero? Se perdió por aquellas montañas con mis blancas palomas y el perro. Pero llena dejóme la casa de rosales y de jazmineros, y las uvas verdes de la parra maduraron, y mi troye lleno encontré a la siguiente mañana. Todo obra del apóstol bueno. Grande suerte que tuvo, comadre, sermonearon 2 voces a un tiempo. Los chiquillos están ya dormidos y los campos en hondo silencio. Niños chicos, pensad en Santiago por los turbios caminos del sueño. Noche clara, finales de julio. Ha pasado Santiago en el cielo. La tristeza que tiene mi alma, por el blanco camino la dejo para ver si la encuentran los niños y en el agua la vayan hundiendo, para ver si en la noche estrellada a muy lejos la llevan los vientos. El diamante. Noviembre de 1920. Granada. El diamante de una estrella ha rayado el hondo cielo, pájaro de luz que quiere escapar del universo y huye del enorme nido donde estaba prisionero sin saber que lleva atada una cadena en el cuello. Cazadores extrahumanos están cazando luceros, cisnes de plata maciza en el agua del silencio. Los chopos niños recitan su cartilla. Es el maestro un chopo antiguo que mueve tranquilo sus brazos muertos. Ahora en el monte lejano jugarán todos los muertos. A la baraja. Es tan triste la vida en el cementerio. Rana, empieza tu cantar. Grillo, sal de tu agujero. Haced un bosque sonoro con vuestras flautas. Yo vuelo hacia mi casa intranquilo. Se agitan en mi cerebro 2 palomas campesinas y en el horizonte, lejos, se hunde el arcaduz del día. Terrible noria del tiempo. Madrigal del verano. Agosto de 1920. Vega de Zujaira. Junta tu roja boca con la mía. Oh estrella la gitana. Bajo el oro solar del mediodía morderé la manzana. En el verde olivar de la colina, hay una torre mora del color de tu carne campesina que sabe a miel y aurora. Me ofreces en tu cuerpo requemado, el divino alimento que da flores al cauce sosegado y luceros al viento. ¿Cómo a mí te entregaste, luz morena? ¿Por qué me diste llenos de amor tu sexo de azucena y el rumor de tus senos? ¿No fue por mi figura entristecida? ¿O mis torpes andares? ¿Te dio lástima acaso de mi vida, marchita de cantares? ¿Cómo no has preferido a mis lamentos los muslos sudorosos de un San Cristóbal campesino, lentos en el amor y hermosos? Danaide del placer eres conmigo. Femenino silvano. Huelen tus besos como huele el trigo reseco del verano. Entúrbiame los ojos con tu canto. Deja tu cabellera extendida y solemne como un manto de sombra en la pradera. Píntame con tu boca ensangrentada un cielo del amor,
en un fondo de carne la morada estrella de dolor. Mi Pegaso andaluz está cautivo de tus ojos abiertos, volará desolado y pensativo cuando los vea muertos. Y aunque no me quisieras te querría por tu mirar sombrío como quiere la alondra al nuevo día, solo por el rocío. Junta tu roja boca con la mía, oh estrella la gitana. Déjame bajo el claro mediodía consumir la manzana. Cantos nuevos. Agosto de 1920. Vega de Zujaira. Dice la tarde, tengo sed de sombra. Dice la luna, yo, sed de luceros. La fuente cristalina pide labios y suspiros el viento. Yo tengo sed de aromas y de risas, sed de cantares nuevos sin lunas y sin lirios, y sin amores muertos. Un cantar de mañana que estremezca a los remansos quietos del porvenir. Y llene de esperanza sus ondas y sus cienos. Un cantar luminoso y reposado pleno de pensamiento, virginal de tristezas y de angustias y virginal de ensueños. Cantar sin carne lírica que llene de risas el silencio. Una bandada de palomas ciegas lanzadas al misterio. Cantar que vaya al alma de las cosas y al alma de los vientos y que descanse al fin de la alegría del corazón eterno. Gracias por acompañarme en la escucha de la tercera parte de estos poemas del libro de poemas de Federico García Lorca. Espero que hayan resonado en ustedes las imágenes y las emociones que el poeta nos legó. Si les ha gustado, les invito a explorar los otros vídeos de esta serie para seguir descubriendo la riqueza de esta obra. Hasta la próxima inmersión en la poesía de Lorca. Nos vemos bajo las estrellas. Bienvenidos y bienvenidas a este espacio dedicado a la belleza y la emoción del libro de poemas de Federico García Lorca. En esta cuarta parte de este proyecto, me propongo compartir con ustedes la fuerza y la delicadeza de cada uno de estos versos, buscando transmitir la musicalidad y el profundo sentir que encierran. Cada vídeo de esta serie estará dedicado a un grupo de poemas de esta obra seminal, permitiéndonos sumergirnos en el universo poético del joven Lorca. Espero que disfruten de este viaje a través de las palabras del poeta granadino. Libro de poemas parte 4. Federico García Lorca. Alba. Abril de 1919. Granada. Mi corazón oprimido siente junto a la alborada el dolor de sus amores y el sueño de las distancias. La luz de la aurora lleva semilleros de nostalgias y la tristeza sin ojos de la médula del alma. La gran tumba de la noche su negro velo levanta para ocultar con el día la inmensa cumbre estrellada. ¿Qué haré yo sobre estos campos cogiendo nidos y ramas, rodeado de la aurora y llena de noche el alma? ¿Qué haré si tienes tus ojos muertos a las luces claras y no ha de sentir mi carne el calor de tus miradas? ¿Por qué te perdí por siempre en aquella tarde clara? Hoy mi pecho está reseco como una estrella apagada. El presentimiento. Agosto de 1920. Vega de Zujaira. El presentimiento es la sonda del alma en el misterio. Nariz del corazón, palo de ciego que explora en la tiniebla del tiempo. Ayer es lo marchito, el sentimiento y el campo funeral del recuerdo. Anteayer es lo muerto. Madriguera de ideas moribundas, de Pegasos sin freno. Malezas de memorias y desiertos perdidos en la niebla de los sueños. Nada turba los siglos pasados. No podemos arrancar un suspiro de lo viejo. El pasado se pone su coraza de hierro y tapa sus oídos con algodón del viento. Nunca podrá arrancársele un secreto. Sus músculos de siglos y su cerebro de marchitas ideas en feto no darán el licor que necesita el corazón sediento. Pero el niño futuro nos dirá algún secreto cuando juegue en su cama de luceros. Y es fácil engañarle, por eso, démosle con dulzura nuestro seno.
Que el topo silencioso del presentimiento nos traerá sus sonajas cuando se esté durmiendo. Canción para la luna. Agosto de 1920. Blanca tortuga, luna dormida, que lentamente caminas. Cerrando un párpado de sombra, miras cuál arqueológica pupila. Que quizás sea Satán es tuerto, una reliquia. Viva lección para anarquistas. Jehová acostumbra sembrar su finca con ojos muertos y cabecitas de sus contrarias milicias. Gobierna rígido la faz divina con su turbante de niebla fría, poniendo dulces astros sin vida al rubio cuervo del día. Por eso, luna. Luna dormida. Vas protestando seca de brisas. Del gran abuso la tiranía de ese Jehová que os encamina por una senda. Siempre la misma. Mientras él goza en compañía de Doña Muerte, que es su querida. Blanca tortuga, luna dormida, casta Verónica del sol que limpias en el ocaso su faz rojiza. Ten esperanza, muerta pupila. Que el gran Lenin de tu campiña será la osa mayor. La arisca fiera del cielo que irá tranquila a dar su abrazo de despedida, al viejo enorme de los 6 días. Y entonces, luna blanca, vendría el puro reino de la ceniza. Ya habréis notado que soy nihilista. Elegía del silencio. Julio de 1920. Silencio, ¿dónde llevas tu cristal empañado de risas, de palabras y sollozos del árbol? ¿Cómo limpias, silencio, el rocío del canto y las manchas sonoras que los mares lejanos dejan sobre la albura serena de tu manto? ¿Quién cierra tus heridas cuando sobre los campos alguna vieja noria clava su lento dardo en tu cristal inmenso? ¿Dónde vas si al ocaso te hieren las campanas y quiebran tu remanso las bandadas de coplas y el gran rumor dorado que cae sobre los montes azules sollozando? El aire del invierno hace su azul pedazos, y troncha tus florestas el lamentar callado de alguna fuente fría. Donde posas tus manos, la espina de la risa o el caluroso hachazo de la pasión encuentras. Si te vas a los astros, el zumbido solemne de los azules pájaros quiebra el gran equilibrio de tu escondido cráneo. Huyendo del sonido eres sonido mismo, espectro de armonía, humo de grito y canto. Vienes para decirnos en las noches oscuras la palabra infinita sin aliento y sin labios. Taladrado de estrellas y maduro de música. ¿Dónde llevas, silencio, tu dolor extrahumano, dolor de estar cautivo en la araña melódica, ciego ya para siempre tu manantial sagrado? Hoy arrastran tus ondas turbias de pensamiento la ceniza sonora y el dolor del antaño. Los ecos de los gritos que por siempre se fueron. El estruendo remoto del mar, momificado. Si Jehová se ha dormido, sube al trono brillante. Quiébrale en su cabeza un lucero apagado, y acaba seriamente con la música eterna. La armonía sonora de luz y mientras tanto, vuelve a tu manantial. Donde en la noche eterna, antes que Dios y el tiempo, manabas sosegado. Balada de un día de julio. Julio de 1919. Esquilones de plata llevan los bueyes. ¿Dónde vas, niña mía, de sol y nieve? Voy a las margaritas del prado verde. El prado está muy lejos y miedo tienes. Al airón y a la sombra mi amor no teme. Teme al sol, niña mía, de sol y nieve. Se fue de mis cabellos ya para siempre. ¿Quién eres, blanca niña? ¿De dónde vienes? Vengo de los amores y de las fuentes. Esquilones de plata llevan los bueyes. ¿Qué llevas en la boca que se te enciende? La estrella de mi amante que vive y muere. ¿Qué llevas en el pecho tan fino y leve? La espada de mi amante que vive y muere. ¿Qué llevas en los ojos, negro y solemne? Mi pensamiento triste que siempre hiere. ¿Por qué llevas un manto negro de muerte? Ay, yo soy la viudita triste y sin bienes. Del conde del laurel de los laureles. ¿A quién buscas aquí si a nadie quieres? Busco el cuerpo del conde de los laureles.
¿Tú buscas el amor, viudita aleve? Tú buscas un amor que ojalá encuentres. Estrellitas del cielo son mis quereres, ¿dónde hallaré a mi amante que vive y muere? Está muerto en el agua, niña de nieve, cubierto de nostalgias y de claveles. ¡Ay! Caballero errante de los cipreses, una noche de luna mi alma te ofrece. ¡Ah! Isis soñadora. Niña sin mieles, la que en bocas de niños su cuento vierte. Mi corazón te ofrezco, corazón tenue, herido por los ojos de las mujeres. Caballero galante, con Dios te quedes. Voy a buscar al conde de los laureles. Adiós, mi doncellita, rosa durmiente, tú vas para el amor y yo a la muerte. Esquilones de plata llevan los bueyes. Mi corazón desangra como una fuente. In Memoriam. Agosto de 1920. Dulce Chopo, te has puesto de oro. Ayer estabas verde, un verde loco de pájaros gloriosos. Hoy estás abatido bajo el cielo de agosto como yo bajo el cielo de mi espíritu rojo. La fragancia cautiva de tu tronco vendrá a mi corazón piadoso, rudo abuelo del prado. Nosotros nos hemos puesto de oro. Sueño. Mayo de 1919. Mi corazón reposa junto a la fuente fría. Llénala con tus hilos, araña del olvido. El agua de la fuente su canción le decía. Llénala con tus hilos, araña del olvido. Mi corazón despierto sus amores decía. Araña del silencio, téjele tu misterio. El agua de la fuente lo escuchaba sombría. Araña del silencio, téjele tu misterio. Mi corazón se vuelca sobre la fuente fría. Manos blancas, lejanas, detened a las aguas. Y el agua se lo lleva cantando de alegría. Manos blancas, lejanas, nada queda en las aguas. Paisaje. Junio de 1920. Las estrellas apagadas llenan de ceniza el río verdoso y frío. La fuente no tiene trenzas. Ya se han quemado los nidos escondidos. Las ranas hacen del cauce una siringa encantada desafinada. Sale del monte la luna, con su cara bonachona de jamona. Una estrella le hace burla desde su casa de añil infantil. El débil color rosado hace cursi el horizonte del monte. Y observo que el laurel tiene cansancio de ser poético y profético. Como la hemos visto, siempre el agua se va durmlendo, sonriendo. Todo llora por costumbre. Todo el campo se lamenta sin darse cuenta. Yo, por no desafinar, digo por educación. Mi corazón. Pero una grave tristeza tiñe mis labios manchados de pecados. Yo voy lejos del paisaje. Hay en mi pecho una hondura de sepultura. Un murciélago me avisa que el sol se esconde doliente en el poniente. Pater noster por mi amor. Llanto de las alamedas. Y arboledas. En el carbón de la tarde miro mis ojos lejanos, cual milanos. Y despeino mi alma muerta con arañas de miradas olvidadas. Ya es de noche, y las estrellas clavan puñales al río verdoso y frío. Noviembre. Noviembre de 1920. Todos los ojos estaban abiertos frente a la soledad despintada por el llanto. Tintán, tintán. Los verdes cipreses guardaban su alma arrugada por el viento, y las palabras como guadañas segaban almas de flores. Tintán, tintán. El cielo estaba marchito. Oh tarde cautiva por las nubes, esfinge sin ojos. Obelisco y chimeneas hacían pompas de jabón. Tintán, tintán. Los ritmos se curvaban y se curvaba el aire, guerreros de niebla hacían de los árboles catapultas. Tintán, tintán. Oh tarde, tarde de mi otro beso. Tema lejano de mi sombra. Sin rayo de oro. Cascabel vacío.
Tarde desmoronada sobre piras de silencio. Tintán. Tintán. Preguntas. Mayo de 1918. Un pleno de cigarras tiene el campo. ¿Qué dices, Marco Aurelio, de estas viejas filósofas del llano? Pobre es tu pensamiento. Corre el agua del río mansamente. Oh Sócrates, ¿qué ves en el agua que va a la amarga muerte? Pobre y triste es tu fe. Se deshojan las rosas en el lodo. Oh, dulce Juan de Dios, ¿qué ves en estos pétalos gloriosos? Chico es tu corazón. La veleta yacente. Diciembre de 1920. Madrid. El duro corazón de la veleta entre el libro del tiempo, una hoja la tierra y otra hoja el cielo. Aplastóse doliente sobre letras de tejados viejos. Lírica flor de torre y luna de los vientos, abandona el estarribre de la cruz y dispersa sus pétalos, para caer sobre las losas frías comida por la oruga de los ecos. Yaces bajo una acacia. Memento. ¿No podías latir porque eras de hierro? Más poseíste la forma. Conténtate con eso. Y húndete bajo el verde légamo, en busca de tu gloria de fuego. Aunque te llamen tristes las torres desde lejos y oigas en las veletas chirriar tus compañeros. Húndete bajo el paño verdoso de tu lecho. Que ni la blanca monja, ni el perro, ni la luna menguante, ni el lucero, ni el turbio sacristán del convento recordarán tus gritos del invierno. Húndete lentamente, que si no, luego, te llevarán los hombres de los trapos viejos. Y ojalá pudiera darte por compañero, este corazón mío tan incierto. Gracias por acompañarme en la escucha de la cuarta parte de estos poemas del libro de poemas de Federico García Lorca. Espero que hayan resonado en ustedes las imágenes y las emociones que el poeta nos legó. Si les ha gustado, les invito a explorar los otros vídeos de esta serie para seguir descubriendo la riqueza de esta obra. Hasta la próxima inmersión en la poesía de Lorca. Nos vemos bajo las estrellas. Muy buenas, amantes de la poesía, y bienvenidos de nuevo a mi canal. Hoy nos sumergimos en el universo mágico y profundo de Federico García Lorca, uno de los poetas más luminosos y desgarradores de la literatura en español. En esta ocasión, exploraremos 10 joyas extraídas de su primer libro, Poemas, publicado en 1921. En este encuentro, exploraremos versos que van desde la melancolía crepuscular de Se ha puesto el sol hasta la delicadeza íntima de balada interior. ¿Listos para dejarnos llevar por la magia de Corazón Nuevo, la inocencia de Pajarita de papel, o el misterio de Hay almas que tienen? Cada poema es una ventana al alma de Lorca, un alma que canta, sufre y sueña. Acompañadme estos 15 minutos, donde la palabra se convierte en música y el silencio en eco. Libro de poemas parte 5. Federico García Lorca. Corazón Nuevo. Junio de 1918. Granada. Mi corazón, como una sierpe, se ha desprendido de su piel. Y aquí la miro entre mis dedos, llena de heridas y de miel. Los pensamientos que anidaron en tus arrugas, ¿dónde están? ¿Dónde las rosas que aromaron a Jesucristo y a Satán? Pobre envoltura que ha oprimido a mi fantástico lucero. Gris pergamino dolorido, de lo que quise y ya no quiero. Yo veo en ti fetos de ciencias, momias de versos y esqueletos, de mis antiguas inocencias y mis románticos secretos. Te colgaré sobre los muros de mi museo sentimental, junto a los gélidos y oscuros lirios durmientes de mi mal. O te pondré sobre los pinos, libro doliente de mi amor, para que sepas de los trinos que da a la aurora el ruiseñor.
Se ha puesto el sol. Agosto de 1920. Se ha puesto el sol. Los árboles meditan como estatuas. Ya está el trigo segado. ¡Qué tristeza! De las norias paradas. Un perro campesino quiere comerse a Venus, y le ladra. Brilla sobre su campo de prebeso, como una gran manzana. Los mosquitos pegasos del rocío vuelan, el aire en calma. La Penélope inmensa de la luz teje una noche clara. Hijas mías, dormid, que viene el lobo. Las ovejitas balan. ¿Ha llegado el otoño, compañeras?, dice una flor ajada. Ya vendrán los pastores con sus nidos. Por la sierra lejana. Ya jugarán las niñas en la puerta de la vieja posada. Y habrá coplas de amor, que ya se saben de memoria las casas. Pajarita de papel. Julio de 1920. Oh pajarita de papel. Águila de los niños. Con las plumas de letras. Sin palomo y sin nido. Las manos aún mojadas de misterio. Te crean en un frío anochecer de otoño, cuando mueren los pájaros y el ruido de la lluvia nos hace amar la lámpara, el corazón y el libro. Naces para vivir unos minutos. En el frágil castillo. De naipes que se eleva tembloroso. Como el tallo de un lirio. Y meditas allí ciega y sin alas. Que pudiste haber sido el atleta grotesco que sonríe ahorcado por un hilo, el barco silencioso sin remeros ni velamen. El lírico buque fantasma del miedoso insecto, o el triste borriquito que escarnecen, haciéndolo Pegaso, los soplos de los niños. Pero en medio de tu meditación van gotas de humorismo. Hecha con la corteza de la ciencia. Te ríes del destino. Y gritas, blanca flor no muere nunca. Ni se muere Luisito. La mañana es eterna, es eterna. La fuente del rocío. Y aunque no crees en nada dices esto. No se enteren los niños. De que hay sombra detrás de las estrellas y sombra en tu castillo. En medio de la mesa, al derrumbarse tu azul mansión, has visto que el Milano te mira ansiosamente. Es un recién nacido. Una pompa de espuma sobre el agua. Del sufrimiento vivo. Y tú vas a sus labios luminosos. Mientras ríen los niños. Y callan los papás, no se despierten. Los dolores vecinos. Así pájaro clown desapareces. Para nacer en otro sitio. Así pájaro esfinge das tu alma. De ave fénix al limbo. Madrigal. Octubre de 1920. Madrid. Mi beso era una granada. Profunda y abierta, tu boca era rosa. De papel. El fondo un campo de nieve. Mis manos eran hierros para los yunques. Tu cuerpo era el ocaso de una campanada. El fondo un campo de nieve. En la agujereada calavera azul hicieron estalactitas mis te quiero. El fondo un campo de nieve. Llenaronse de moho mis sueños infantiles. Y taladró la luna mi dolor salomónico. El fondo un campo de nieve. Ahora maestro grave a la alta escuela. A mi amor y a mis sueños, caballitos sin ojos. Y el fondo es un campo de nieve. Una campana. Octubre de 1920. Una campana serena crucificada en su ritmo define a la mañana con peluca de niebla y arroyos de lágrimas. Mi viejo chopo turbio de ruiseñores esperaba poner entre las hierbas sus ramas, mucho antes que el otoño lo dorara. Pero los puntales de mis miradas lo sostenían. Viejo chopo, aguarda. ¿No sientes la madera de mi amor desgarrada? Tiéndete en la pradera cuando cruja mi alma que un vendaval de besos y palabras ha dejado rendida, lacerada. Consulta.
Agosto de 1920. Pasionaria azul. Yunque de mariposas. ¿Vives bien en el limo de las horas? Oh poeta infantil, quiebra tu reloj. Clara estrella azul. Ombligo de la aurora. ¿Vives bien en la espuma de la sombra? Oh poeta infantil, quiebra tu reloj. Corazón azulado. Lámpara de mi alcoba. ¿Lates bien sin mi sangre filarmónica? Oh poeta infantil, quiebra tu reloj. Os comprendo y me dejo. Arrumbado en la cómoda. Al insecto del tiempo. Sus metálicas gotas. No se oirán en la calma. De mi alcoba. Me dormiré tranquilo. Como dormís vosotras. Pasionarias y estrellas. Que al fin la mariposa. Volará en la corriente. De las horas. Mientras nace en mi tronco. La rosa. Tarde. Noviembre de 1919. Tarde lluviosa en gris cansado. Y sigue el caminar. Los árboles marchitos. Mi cuarto, solitario. Y los retratos viejos. Y el libro sin cortar. Chorrea la tristeza por los muebles. Y por mi alma. Quizá no tenga para mi naturaleza. El pecho de cristal. Y me duele la carne del corazón. Y la carne del alma. Y al hablar. Se quedan mis palabras en el aire. Como corchos sobre agua. Solo por tus ojos. Sufro yo este mal. Tristezas de antaño. Y las que vendrán. Tarde lluviosa en gris cansado. Y sigue el caminar. Hay almas que tienen. 8 de febrero de 1920. Hay almas que tienen. Azules luceros. Mañanas marchitas. Entre hojas del tiempo. Y castos rincones. Que guardan un viejo. Rumor de nostalgias. Y sueños. Otras almas tienen. Dolientes espectros. De pasiones. Frutas con gusanos. Ecos de una voz quemada. Que viene de lejos. Como una corriente. De sombras. Recuerdos vacíos de llanto. Y migajas de besos. Mi alma está madura. Hace mucho tiempo. Y se desmorona. Turbia de misterio. Piedras juveniles. Roídas de ensueño. Caen sobre las aguas. De mis pensamientos. Cada piedra dice. Dios está muy lejos. Prólogo. 24 de julio de 1920. Vega de Zujaira. Mi corazón está aquí. Dios mío. Hunde tu cetro en él, Señor. Es un membrillo. Demasiado otoñal. Y está podrido. Arranca los esqueletos. De los gavilanes líricos. Que tanto lo hirieron. Y si acaso tienes pico. Mondale su corteza. De hastío. Mas si no quieres hacerlo. Me da to mismo. Guárdate tu cielo azul. Que es tan aburrido. El rigodón de los astros. Y lo infinito. Que yo pediré prestado. El corazón de un amigo. Un corazón con arroyos. Y pinos. Y un ruiseñor de hierro. Que resista. El martillo. De los siglos. Además, Satanás me quiere mucho. Fue compañero mío. En un examen de lujuria, y el pícaro. Buscará a Margarita. Me lo tiene ofrecido. Margarita morena. Sobre un fondo de viejos olivos. Con 2 trenzas de noche. De estío. Para que yo desgarre. Sus muslos limpios. Y entonces, oh Señor. Seré tan rico. O más que tú. Porque el vacío. No puede compararse. Al vino. Con que Satán obsequia. A sus buenos amigos. Licor hecho con llanto. ¿Qué más da? Es lo mismo. Que tu licor compuesto. De trinos. Dime, Señor. Dios mío. ¿Nos hundes en la sombra? ¿Del abismo?
Somos pájaros ciegos. ¿Sin nidos? La luz se va apagando. ¿Y el aceite divino? Las olas agonizan. ¿Has querido jugar como si fuéramos soldaditos? Dime, Señor. Dios mío. ¿No llega el dolor nuestro a tus oídos? No han hecho las blasfemias Babeles sin ladrillos para herirte, ¿o te gustan los gritos? ¿Estás sordo? ¿Estás ciego? ¿O eres bizco de espíritu y ves el alma humana con tonos invertidos? Oh Señor soñoliento, mira mi corazón, frío, como un membrillo, demasiado otoñal, que está podrido. Si tu luz va a llegar, abre los ojos vivos. Pero si continúas dormido, ven, Satanás errante, sangriento peregrino, ponme la margarita, morena en los olivos, con las trenzas de noche, de estío, que yo sabré encenderle sus ojos pensativos, con mis besos manchados, delirios. Y oiré una tarde ciega mí. Enrique, Enrique, lírico, mientras todos mis sueños se llenan de rocío. Aquí, Señor, te dejo mi corazón antiguo. Voy a pedir prestado otro nuevo a un amigo. Corazón con arroyos y pinos. Corazón sin culebras ni lirios. Robusto, con la gracia de un joven campesino que atraviesa de un salto el río. Balada interior. 16 de julio de 1920. Vega de Zujaira. A Gabriel. El corazón que tenía en la escuela, donde estuvo pintada la cartilla primera. Está en ti. Noche negra. Frío, frío, como el agua del río. El primer beso, que supo a beso y fue, para mis labios niños, como la lluvia fresca. Está en ti. Noche negra. Frío, frío, como el agua del río. Mi primer verso. La niña de las trenzas, que miraba de frente. Está en ti. Noche negra. Frío, frío, como el agua del río. Pero mi corazón, roído de culebras, el que estuvo colgado del árbol de la ciencia. Está en ti. Noche negra. Caliente, caliente, como el agua de la fuente. Mi amor errante, castillo sin firmeza, de sombras enmohecidas. Está en ti. Noche negra. Caliente, caliente, como el agua de la fuente. Oh gran dolor. Admites en tu cueva nada más que la sombra. Es cierto. Noche negra. Caliente, caliente, como el agua de la fuente. Oh corazón perdido. Requiem aeternam. Y así llegamos al final de este viaje poético junto a Federico García Lorca. Espero que hayan disfrutado de la intensidad y la belleza de poemas como Corazón Nuevo, Se ha puesto el sol y Balada Interior. ¿Cuál de estos poemas resonó más en vosotros? ¿Qué imágenes, metáforas o versos os lleváis hoy en el corazón? Dejadme vuestras impresiones en los comentarios. No olvidéis suscribiros al canal si aún no lo estáis, activad la campanita para no perderos ningún nuevo viaje poético, y compartid este vídeo con quien creáis que necesita un poco de belleza en su día. Vuestra interacción es el viento que mueve las velas de este barco. Hasta la próxima entrega, donde seguiremos deshojando la rosa de los versos. El poeta pregunta y el amor calla, pero vosotros, no calléis nunca. Suscríbete, comenta y vive la poesía. Nos vemos bajo las estrellas.